Siin on seljavenitusrihm, mida on väga hea kasutada selja ja kaela venitamiseks ja pingetest vabastamiseks ja ma näitan, kuidas seda turvaliselt teha. Pane see pehmendatud osaga rihm siia vaagna serva peale, siia kondi peale, mitte päris taljele ega ka kindlasti mitte tuhara lihaste peale. Pane siis siia vaagna servale, hoia kätega kinni ja toeta jalg enne valmis pandud toolile ja pane keha raskus siia rihma peale, nii et see libise õige koha pealt ära. Seejärel hoia tugevalt ja pane põlved kahelt poolt rihma teisele poole ja võib panna ka siis sääred või pöiad siia ümber rihma. Ja lõdvesta keha rippuma. Kõigepealt lihtsalt tunne, kuidas verevarustus muutub. Lõdvestu luba kehal harjuda selles asendis. Hinga rahulikult. Tunneta hästi, kuidas sul on siin alaseljas, ega ei ole valu. Kui on terav valu, siis tule rahulikult siit rippumisest välja. Või kui sul on keegi kõrval, siis palu, et ta aitab sul turvaliselt siit välja tulla. Istu või heida pikali. Aga kui selg on korras ja kaelas ka ei ole mingit valu, siis luba lihtsalt kehal harjuda, ole mõnda aega. Kergelt liiguta õlgu, natukene liiguta pead, lõdvesta kaela. Lase jalad hästi vabaks, lase puusast jalad vabalt alla poole, libiseda põlvedest rohkem kõveraks. Ja võib-olla mitte päris esimestel kordadel, aga hiljem võid juba hakata tegema siin harjutusi, et tugevdada oma torso lihaseid, skeletti lihaseid, et rippumine ei venitaks välja su liigeseid, kõhluseid. Ja näiteks tugevdada kõhulihaseid, pane käed kuklale ja hakka tõstma siit pead ja rindkeret rahulikus rütmis, ära kiirusta. Alusta kas või viiest kordusest. Proovi mitte tõsta jalalihastega, vaid ainult kõhulihastega. Kui oled tänased kordused ära teinud, siis jälle lõdvestu. Võid panna käed sõrmseongusse ja lasta siia tooli peale. Et vabastada pingeid rindkerest ja turjast, jällegi hinga rahulikult. Võib ka teha harjutusi, et sa tõstad neid sõrmseongus käsi siit üles. Algul see võib tunduda lihtne, kuid kui gravitatsioon mõjub teist pidi, kui sa harjunud oled, siis on see ka juba hea treening su kehale. Samuti võid käsi tõsta siit külgedelt üles. Või siis ka eest. Samuti saad tugevdada oma seljalihaseid, pane jällegi käed kuklasse ja lihtsalt painuta oma keha taha poole. Hinga vabalt ja ära kiirusta liikumistega. Ja lõpus jällegi lõdvestu. Lase vabaks oma kaev, õlad. Ja et siit rippumisest väljuda, siis tõuse siit natuke üles, võtta kinni rihmast. Ja lase oma jalad siia toolile. Ja
välja tulla sellest tagurpidi asendist, võid mõnda aega siin nii-öelda horisontaalses faasis olla, kuni tunned, et verevarustus on jällegi taastunud, muutunud. Tule rahulikult siit asendist välja ja kindlasti istu või heida pikali, kuidas sul tunne on. Tunne natuke, kuidas kael, õlad vabastasid sellised pinged väikese liikumisega, kui on vajadust. Ja selline rippumine, selline selja ja kaela venitus on väga head, kui on tekinud seljas pingeid või ka võib-olla lülides väikeseid nihkeid, kui lülid on vajunud üksteise lähedale ja võib-olla kindlasti tuleks konsulteerida enne näiteks mõne osteopaadiga, kui on surutud kokku lülide vahelised kettad või on ketaste välja sopistumist. Kindlasti peaks konsulteerima. See rippumine on küll väga hea venitus, kuid ei sobi päris kõikidele inimestele. Näiteks on ta vastu näidustatud just ka pea alaspidi oleku tõttu, kellel on südameprobleemid, kui on väga kõrge vererõhk, kui on glaukoom või veel mõned sellised tervislikud seisundid, mille puhul ei ole siis pealaspidi olek või selline suur muutus kehas ei tule kasuks. Kindlasti on vajalik oma torsolihaste treenimine, kui sa regulaarselt sellist rippumisteraapiat nii-öelda kasutad, sest et kui lihased ei ole toonuses ja veidikenegi treenitud, siis võib juhtuda see, et sa venitad välja oma sidekoe ja kõõlused ja su liigesed lihtsalt hakkavad loksuma, sinna tekib liiga palju ruumi, sest muidu tasandab selle ära lihastoonus ja võid oma füüsilise keha olukorra veelgi hullemaks teha. Olen sellise venituse osas konsulteerinud kahe osteopaadiga, kes mõlemad on suhtunud väga positiivselt sellisesse meetodisse ja igati soosivad, aga siis kindlasti tuleks kas siis personaalselt konsulteerida veel osteopaadiga või siis vältida, kui on vastavad tervislikud seisundid. Head tervist!